Lievo viwe, cie Akashvani Kohima nu Ura Academy mhathochie sedetatuo. Ura Academy-e u Tenyimia dzevi medo di Akashvani Kohima nunu u Tenyimia dze se, u tsali, u pfhe, u dieko pekru se tuolieketuo la mhathochie hau keseshü ba. Ciezü liro Tenyidie nu thedze kethumia kepethau Kevingulie Tachü, Deputy Director, Art and Culture, puo leshüda Kelhou Kengu icüu nu Tenyidie zhorüli kevi kezhü keze tei phrüpie kezakeshü rünyülietuo. Kezhü keze tei. Themia zhü zilie di khise sie zilie ro, u chüpie sürho, mhanyi mu mhasi kuolieya di puyakezha zhou, thiedzümia se tuo vor zo. U kipfhe kejümia ro tsu lie nu tuo di vor mi chüpie mhacha chülieta ro, mha kekrei puorei chü laketuo ba mo, vo zhüketa zo. Süla theva keba sorou thenie sü zhü phretaya. Themia keba se die sielie di sipfü, dzü, kecüthu, tezie nu mhachü, sikerepie, thuthu, idi mhaca u nunyü kekrei kekra rei sa chülieya. Thiedzü mi zhü khatho puo zo moro, seya mo, süla mi yie pie zhü di chü lalieya. U mi mheta ro, vo zanumia ki mi lielieya. U krü u ki puyakecü, sie zilie ro, u teiso mecü sürhoya isi. Khise rüna thezi rhe, teikhrie kemesa cülie ro sürhoya di sie zilie nuya. Teisigei ro sie mhachü tuota ro leya, derei u zhü nu zhücü sie sikoya. Mhachü mo di mi peguo ba sie sikoya. Süla mhachü mocüe si kemezhie koya di u bu mhachü tuota nuya mu süu ketho khrü zo. Hamhie di khise rüna mha kekra chülie, khise zi sie di, tei kemeku nu mhachücü la sürho di mhachükecü nunu mha kekra silie, idi kepetha die puyakezhau ketho tuo di mhachü vor zo. Khise rüna sie di mha kekra chülieta ro mhanyita zotuo. Kerükrü mhatho, mia zie teisoduo chülieta ro, süu kidi neilie motata. Hako thiedzümia dze isi mo, derei u nhicu ki u kengu zo. Theva keba sorou thenie zhülie, khise keba se die sielie ro, khuzü bavüdo 9, 10 hado ki zelieya. Süu u kesürho la kevitho di themia kesürho dze phrüyakezha tuo nu te. Süla thiedzümia kesürho rheicha meca mekhro kuo vor zo. Thiedzümia lhenu zhou puoca Ukepenuopfü zhou nu rhuya cüle. Thiedzümia kethu kephrü jü, derei mhale mhamedo ba di, puo tou chü mu ze di lhouya. Thiedzümia kepetha phi morei meho ba di, u krü u dzüriemia dorei lie di silieya. A lekecü thiedzümia kelhouzho sikelie, krieza 70 meho di silieya, mu krieza 30 puo krü puo pethaya. Puo krü puo nuo keze kitiekinu ba, lietsulie vo chü, lie nu keze tuo, pru nu keze ba, keze di nacü nanyü chü, thekhro thenyi nyi, idi mha pete nu kesiedzi, kepeza pekra di mhasilieya. Tsiedomia kepetha do nie chü ba rei kelhouzho thachüketa, puo krü puo nuo kepeza petsa thorte. Krieza 30 meho di silie mu, krieza 70 kepetha di silie bate nhie theteiu nu idi le. Ngu mu chü di sikelieu kemesa kemecütho zo. Tsiedo se mhasi thorta advance di puya. Derei mha hora si ketho zotuo, derei puoca huo le sashürei vi. U ki vithor, u ca vithor, ba gei vithor, chadu vithor, kemeduonyako vithor keta la mha kesi seyie chüte me. Thiedzümia sürho sürheicü la diethomia thokuo, thiedzümia thechie thenga sicü la kethezieya mu kerüge kerüzhü rei tsa, thiedzümia kezhü keze puotei tuo seya cüla mu u ca u krie lhenu vieko rübei cüyacü la meca mekhro mu u nou rei rükuo di lhouya. Tsiedomia lhourü mu lhou ketheguote, derei kenei mu nune thiedzümia de mote. Kelhou keviu mehoshü ro, thiedzümia mu tsiedomia vikuo ga. Tsiedomia thiedzümia se backward mu kemelo thote. Derei u kelhou keviu geinu silie vi. Kelhou keviu mu mhanya keviu se advance vi kehie kuota ha di putuo ga. Nko ciezü kepethau Kevingulie Tachü puo leshüda Kelhou Kengu icü nu Tenyidie zhorüli kevi kezhü keze tei phrüpie kezakeshü rünyüliete. Kehoupuorei die tsüko kerünyü geinu kemevi ngulie mu siro puo leshüda Kelhou Kengu icü khrüpie phrüshü di nie neilieketuo cha mu peleyawe. Mhathochie hau nu nie nunyü huo kezashünyü liro mobile number 8787512114 hau nu SMS morei WhatsApp chü di kepushülieviwe. Va puo mobile number pushütuo 8787512114. Cizüla Ura Academy mhathochie tsite, nie pezie.